nje bieka nago tebya ebona wanjira noyo nabo Igongo ngirore siku chwe sina alikuwa ni amatoke kunjizira uzana mama ngirore gomba tigayo ulia kurante ile nguwa tu amanta batinde byanze aliri safa mangana mama mino kurana tiga yote ikome na iberi wege ikome na iberi wege ikome na iberi ora kwa nangi gesoke kemo igabo rio no rio jide ikome na iberi I'm fine ade kende tena keki wante ntebe abasani ba ora kwa nango no ekende kana ndi umuntu jide ikome na iberi maita kwa nege songo na mati ebon na macha inarobo ngrasi nanatige class 4 gobona nkwire school na bwo so marakini ngendo nyoro mwana gwangu gate konyori umwana yo mogende school jonti gero mwana nyakurinda yo gende school use na gutabira aho mate na wanti tuo chira sina kora tiro telingi kugorana na gero ibia basi tumanya komenya komo konyoro umwana ayibona gende school ntigero mwana nde gotali amananga niti utakora tiga mahana wa mumino bona mumino ngayare ga town nakirende bakora wacu uteri anya na mumino kara sina kwande tabo boste rende ni chengo gotebya ebon tiga mahana ali amamo ayibona ni choko tegereza anente ke tongi buli muri ukwa kirari tuna bangu chikabaye gobasi kora tiga kwa ibule ni choko tegereza kwa chakera lero ngu chakora gotegereza njibieka yes or no yes or no hii ni kumaanisha nini bwana igo yes or no yes very good genda gensi ko tebi ayoko igwa tuigwana nakubo tuigwana durante ngende ku ayo ngataba yes chengo tebi ya oroche chibese nchimpole tengo chigote ende kuibonki kwe chibese mbwate baba no koro bugeta tanda bana mwaurero mbero sinjumete tokwenda ndo bugoli ibintu chera nito ende mwana ekikubero sinete kembe ndo san ant wal anya karo tinkwende cyangwa cinkia ekikira knekia kuri bakango imamba saroni nago te imaba cross komanya cross bono byukari uko kubo musungu kokwenda seino gali asema minanya wote ya machikata iyo akora goske usote tamanto bagoske manyina gente te kwenda school iyo kwa teiba na nime na konyororo mwana ayogende school chabano tigero mwana ndi so monta akura kuri school ma konyoro lakini bono igwa tigete byake yonse no nyoro mwana umanya kugenda ningi kuse school no abantu bagosoma no konyoro mwana bose ni chengo kufundisha na cyo konyoro mwana umanya kugenda school ntigerende tingo konyare ikirindura nyara ibo yetampe ngendo konyara kwenda school nsoma konyoro mwana nichenyo mwana okay bono tageto ndo tame ke kwasa na rangiri vitale tinda girora ragira kororikana kwa beiro mukonguru urumuri yake you are a bit backward pero chwana mama ndabitingo tabi mundu class 4 no munda konda inchendo muliri tagete ndagire chura ragira my gochiri ayo mungwana kororikana gasi na bonye maite bya kabisa beka gocha babekere kabisa ndagire yae konyo nsumbire ndagire kororikana njara mu nsumbire yake gocha ibi ndiro chao aya machari konyo muswati ya machari tabasa kondwa ndisi mtatari muswati aya na kikuru swati snorio iboire mwa maji bonare udangona kibaguruka biya gusubira mako mama yatega si savio savio tieli nero weti nire kuboko ngaro kuboko be dry. Thank you so much. Arab nang kora igo na kore boyo. Na gote tibi ni ya basongo ko practice.
na ko te abasani ba gocha to basa ko gonsa dieta singinto dagira turi kwigura kwense ya maiga kando yo kwirugutia wakandira chinyeri tari gukima egente kira ni yake Kuso bukima na bu na igoro bwa ngani na igoro bwa turadio bana to gukora na tumara kulio wana iyo ndokora yangu igorero bwa bana lira ali wangu asingenje ko rukanengera yakulwanje so alternative ri yango bekero baka metkaro siendagira nanje nyakulio bwa singenje ne nako tingi ngo kongora mburi ore bakwigote kayibone igore ngo kiri oragere tangu igore kanya kuliyeso naibono se inere gochiga hake baba utuma etigento no nyene ke molende se tombo macho ne common sense to gotumia alende no nyene koro mushamba na mama ndaba tinga te muntu ntirasimenye tawe chikuna zonda aya nae kwa bachanuka bwangu aigan town changa chaga kurai na kiro chenda girendie ndiya kaki mengo tara machera tanentani gragira ngora kalingora aigan no teri ukaragira ngora bino musongo webo usengo tema ni yagae na ibyo kukuragira nditindi nacha ndagira kalingora ano kwego taranga kujibwa kalingora buno musongo nago tabige gatawuno aigo teri okukosari werita abante barabwe nale tumuntu kama itige mbakora ngara te batru se llama wala na ntane te mena te mo na lu munta kuri bwana to kulingora ndio sema kole bo kulingora mo banga kukura ora yaya nkuri yoka ma kuri obo kuma kando ndine chinene pio meranene igose na mukuligo nina kinda ko ndo sengo kwe wansa sasa na kinako tie ndo nganye kuruse noche botano kuru yanti agote ya no mi toko manya na ebono anje na ta tie no mi okonyoro mwana ogocha kulie bintu ne byuka okonyoro mwana okogende skulu kwire skulu ili bakoro sindagera buneye kwaragira kabisa kwigota obo musongo onole igombo mwana tu kabisa koko taro gotenga chenga na muneye kwibuli alafu no tumere mama ndo chibese bose chibese nako tati chibese mbwata abato okora nitero ni chibese ko ose chibese mbwata to okora ile ngote tona mubekera kwanza na mbona ndekera nyambi na mtumo kwa como tumena nderi fumoto maragoba kalmia mbi ile tabu chota na so ile rumina eri ne chibese chinke chibese
Kibwana. Unasemaje? Na Kibwana. Poa sana. Hayenda. Hayenda. Sijui kwenye ameenda. Niko nataka nani? Kerogeki. Ametoka. Nenda mnyora sana. Ameenda wapi yani? Ametoka ameenda huko hospitali. Unajua huko? Hapana. Unajua huko. Utatoka hapo nje, uchukue bike uende hadi Mashauri alafu mtu ambaye atakuelekeza huko. Uko na hakika? Unaenda? Ndio huko ameenda. Ama nikae mmoja yake. Unaweza kuwa mngoje lakini ndio huko ameenda. Kama ulikuwa na shida naye, enda hapo nje utasaidia. Uenda kumbaiki alafu pande uende kwa Mashauri. Kwa Mashauri ikapo hospitali. Sawa mimi. Sawa. Unajua hata Kiswahili? Nimetegeke. Hai. Ndio kufanya kwa smart na kunaambia choko smart. Wazi wewe lichanga. Unalitengeneza hizi nazo. Engoko ingete kwa rero. Engoko nangi. Si. Ubakima use chips. Acha ndo nitume chips. Sawa. Naki. Ngokoro kiana kwa kurogacha. Ndiwanta bitindusi cyanganga ngite. Nachirusi nananya tuyo obisi. Wanda binore gaiganchitigo. Urano ngwatikare cyanga. Obisi. Okay. Baby. Nakende wakarogacha. Ngokoro kinjira gochare. Ali ne pikapi. Bueno, lina hotel tu vijana aquí, pero bueno. Baby. Oye ningo. Kwa prática hai kote. Wewe sango tebi. Mnguska mko nile zangu. Pia motebi. Oye ningo. Pia motebi. Mama mko sango tebi. Kai mko. Tuko mmonere tuko. Mama eti. Ningo. Boyfriend gantoki. Ukabona yule sasa kwa na baby ile bata girlfriend yeye ndio cha. Ya watu wako mbwata boyfriend ganto. Joa ngo tena kioko. Watu kana zana kuchigari. Boyfriend nini? Kwa cha ganto kwa boyfriend ni mtiza rike. Sio meharibu. Boyfriend yako ko ruriri. Unajua mewa? Mrigere. Wewe girlfriend ndio bwate. Karibu. Kwana. Mama. Mtume kwana na kwana kuja amemaleta kikosi. Mchoto kwana. Mama leo yanjuka sango tena kioko. Mchoto kwana. Alini yanjuna tabia. Njuka ranza hiyo to. Njuka ranza to kwana. Yeka ranza to kwana. Na ndio ndio ranza. Yeka ranza to kwana mangana. Kwana njuka tabia. Kwana mimi go. Mimi mai kula digangu. Como lo te vi, yo tengo que regresar. Tengo que te changa mwanti na ndio wantingo nya. Mbona mko kwa marero? Changai, chungu ka tena kitokora. Kwa tenda sokore changicho. Wewe. Baby wantinga ngoni amatoke. Matoke ya tu kama kwa. Wewe chuma mwana wewe kwa kari mwana wewe. Hata na mabata rana. Tige, mabata mwana. Toka hapa. Bado bachinga kwanta, bado chisi mchiago. Mantoki. Ay, kwa nini? Tuko kuna mwana wewe kwa. Omonto ba mata. Aba bana bara ga kwa stari bantu bara chama kwa.
Tiga kwenye mama chuma kwenye. Aye. Wakule. Tiga mwana ya mtoto. Chari, ninge ngaka na mpaka mmoja japo. Ndio ndio kitu. Ukoraki. Ukoplay. Wale ndio Amsini chia chichi kwa kane soda. Kongere soda ya sarasi. Kwa mwana wangu osho kwa mwana wangu kule. Wana na soda. Ayo baba. Esta soda ita taka tumo vekero mwana vekero tarino. Tumo vekero soda. Yes guys.